Ma? Или құрбаққа ма? Құрбаққа. Ол құрбаққа баласы мен. Ал мынау не? Аяз ата. Аяз ата. Кен, бері шық. Ол не? Ол не, күшік па? Күшік. Мәсі, ал мынау не? Йолка. Мә. Анаға мінеміз ба? Анаға мінеміз ба? Ол не? Ол ма? Ол сайқы ғой, кеттік. Сайқы? Иә. Секірмейді ол. Жай сәкі ғой бұл. Күсті яшы. Кейін екен, я? Ух ты, қос. Көрмейді ол. Алма яқта. Давай, жүр кеттік. Ой, ей, отырма, отырма, тұр. Нау не, нау не, нау не. Йога ма? Әдем екен, е? Так, кішкентай екен, е? Бірақ бір май көш, бірақ бабай бар, кеттік.